Mi nòmber ta Meredith pa Bon Ras, Hospital semper t'ei. Mi a kuminsá na hospital na aña diesnuebe ochenta i nuebe. Ku edat di diesocho aña mi a drenta hospital pa hasi e kurso di enfermeria di segundo nivel. Mi a traha seis luna na klase afdeling. Despues di esei mi a bai bek, mi a bai Hulanda bai hasi e opleiding di verpleegkunde A. Ora mi a bin bek, mi a gradua, mi a bin bek, mi a bai traha riba herenchirurgie afdeling pa periodo di dos aña i e ora ei mi a haña oportunidat pa bai spesialisá pa dialyse verpleegkundige. Den mi trayektoria na dialyse afdeling despues di dos aña mi a funshoná komo waarnemend hoofd, anto pa un periodo di seis aña largu. E trabou di dialyse ta hopi tin hopi diversidat. E parti ku mas ta ta atraé mi ta e kombinashon di e parti humano i e parti tékniko. Sea bo ta bo t'ei pa guia e personanan aki, duna nan apoyo moral, emoshonal i bo ta eduká nan tambe pa bai om ku e enfermedat. Anto esei ta esei ta e eigenlik loke ta mas ta interesá mi si. Dialyse team ta un team hopi uní. Nos tur ta bai na e mesun meta. I tambe mi ta haña hopi oportunidat pa sigui desaroyá mi konosementu. I akinan nos ta haña e oportunidat pa sigui avansá. Wow, esei si tabata super, ègt un surprise. Nan a gara mi bon, pasobra normalmente mi ta all around, dus ta difícil pa nan skonde algu pa mi, pero somehow nan a logra hasié. Dus e tabata hopi bunita, un bunita gesto di mi koleganan. I tambe mi ta hopi agradesido na hospital pasobra mi a wòrdu formá den hospital. Pabien, pabien, pabien. Bo wòrdu nominá dor di bo koleganan komo empleado di luna i bo a eskogí Komo empleado di luna di yüni binti binti kuatro. Esaki mi sertifikado hopi bunita ku bo por kolga riba bo kama manera Jaco ta gusta bisa. Bo por kòrda e momento aki. Nos ta hopi excited ku Meredith a wòrdu nombrá komo empleado di luna di yüni. Meredith ta un kolega ku semper ta purba di mehorá su mes i ta tuma tur oportunidat ku hospital ta duna pa mehorá su experticio y e ta un persona cu ta comparti esaki cu su coleganan. Dus p'esey di curason nos a nomina Meredith pa empleado di luna di juni.